Hello and welcome to the online classes for Kids Heaven Public School. So my dear grade 8 students, we are going to start chapter number 5 with the title Princess September. That's a nice title, isn't it? So let's first look at the prologue. Princess September, like each one of her numerous sisters, receives the gift of a parrot in a golden cage on her father's birthday. सो प्रिंसेस सितंबर जो है एक प्रिंसेस का नाम है, ओके एंड जैसे उनकी बहुत सारी बहनें थी, उनमें से जितनियों को भी गिफ्ट मिला था उसी तरह उनको भी एक तोता मिलता है एक गोल्डन केज में, ठीक है, उनके फादर के जन्मदिन पे. द पैरट डाइज एंड बाई चांस द सिंगिंग बर्ड कम्स इन इट्स प्लेस. लेकिन वो तोता मर जाता है और उसकी जगह एक बहुत प्यारी सी चिड़िया आती है जो कि गाती है. द प्रिंसेस शोज ऑफ हर पेट to the sisters who advise her to put it in a cage. अब प्रिंसेस सितंबर क्या करती है, वो अपने सिस्टर्स को दिखाती हैं कि देखो मेरे पास कितनी प्यारी चिड़िया है. एंड वो क्या कहती है, वो कहती है कि इसको एक पिंजरे में डाल दो. सो अब हम देखेंगे इस स्टोरी में होता क्या क्या है. नाउ लेट्स बिगिन. द किंग एंड क्वीन ऑफ सियाम हैड मेनी डॉटर्स एंड द क्वीन सेड दैट इट हैड कंफ्यूज्ड हर टू हैव रिमेंबर सो मेनी नेम्स. अब जो सियाम एक जगह है, वहाँ के जो राजा एंड रानी थे उनकी बहुत सारी बेटियाँ थी, ठीक है, और जो रानी थी वो कहती थी कि उन्हें कन्फ्यूजन हो जाता था इतने सारे नाम याद रखने में. वन डे द किंग डिसाइडेड टू कॉल देम जनवरी, फेब्रुअरी, मार्च, दो ऑफ कोर्स इन सियामीज टिल ही केम टू द यंगेस्ट वन whom he called September. अब किंग जो होते हैं राजा, वो एक इंटरेस्टिंग सा फैसला करते हैं. वो क्या कहते हैं कि चलो ठीक है, हम इन्हें इन नामों से पुकारेंगे, जनवरी, फरवरी, ठीक है, लेकिन सियामीज लैंग्वेज में. और जो सबसे छोटी वाली होती है उनका नाम पड़ता है सितंबर. द किंग ऑफ सियम हैड अ peculiar habit. Instead of receiving gifts on his birthday, he gave them. One year on his birthday, not having anything else handy, he gave each of his daughters a green parrot in a golden cage. The princesses were very proud of their parrots and they spent an hour every day in teaching them to talk. अब जो किंग थे, राजा जो थे सियाम के, उनमें एक बहुत ही अजीब आदत थी. जब उनका जन्मदिन होता था तो वो गिफ्ट्स लेते नहीं थे बल्कि देते थे उन्हें, ठीक है. अब एक साल क्या होता है, एक बार ऐसा होता है कि उनके पास कुछ ज़्यादा नहीं था तो वो अपनी हर एक बेटी को एक हरे रंग का तोता देते हैं एक सुनहरे पिंजरे में. जो शहजादियाँ थीं, मतलब उनकी बेटियाँ, वो बहुत खुश थी, ठीक है, और वो हर रोज़ 1 घंटा गुजारती थी उन तोतों के साथ, उन्हें सिखाती थी कि वो मतलब बोलना सिखाती थी. प्रेजेंटली ऑल द पैरट्स कुड से गॉड सेव द किंग एंड सम ऑफ देम कुड से प्रिटी पॉली इन नो लेस देन 7 ओरिएंटल लैंग्वेजेस. सो धीरे धीरे जब उन्हें सिखाती थी तो पैरट्स को ये बोलना आ गया था, गॉड सेव द किंग एंड प्रिटी पॉली, ओके. अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये हमारी प्रिंसेस है, ये किंग है, ये क्वीन है, एंड ये एक सुनहरा पिंजरा है जिसमें हरा तोता है. But one day when Princess September went to say good morning to her parrot, she found it lying dead at the bottom of its golden cage. She burst into a flood of tears, and nothing that her maids of honor could say comforted her. She cried so much that the maids of honor, not knowing what to do, told the queen. And the queen said that it was stuff and nonsense and the child had better. So one day, Princess September went to meet her parrot in the morning, saying a good morning, but then she found it dead. It was lying dead in the cage. She began crying and crying a lot. Now the ladies who often do her work and help her are called maids, okay. They try to say a lot, they try to comfort her, that is to make her quiet, but she would not stop crying. So now the maids go to the queen and tell her how Princess September had been crying. Now the queen says that it was stuff and nonsense and the child had better go to bed without any supper. Now the queen, that is the mother, said that there was nothing to cry about and the child should just sleep. Go to bed means sleep. The maids of honor wanted to go to a party, so they put Princess September to bed as quickly as they could and left her by herself. Now,
जो maids थी of honor, they wanted to go to a party. So they made Princess September sleep as quick as possible and they went away. And while she lay in her bed crying, still even though she felt rather hungry, she saw a little bird hop into her room. Now, while Princess September was lying in her bed, she was still crying, although she felt hungry also. Then she saw a small bird. Okay, little here means small. Hop means the way a bird used to walk. Okay, कूद कूद के चलती है ना, सो जो कूदना होता है उसे हम हॉप कहते हैं. सो एक छोटी सी चिड़िया hops into her room. She wiped her tears and sat up. Wiped means clean. Okay, her tears and sat up. मतलब उठ के बैठती है. Then the little bird began to sing and he sang a beautiful song all about the lake in the king's garden and the willow trees that looked at themselves in the still water and the goldfish that glided in and out of the branches that were reflected in it. Now, the small bird began singing a song and he sang a very beautiful song about the lake, the water that was in the king's garden and the different trees that were looking in the water. मतलब कि पानी में अगर एक पेड़ खड़ा होता है पानी होता है बहुत साफ तो हमें परछाई दिखती है. सो इसी तरह से विलो जो ट्रीज थे उनकी परछाई दिख रही थी पानी में एंड जो उसमें सुनहरी मछलियाँ थी दे वर ग्लाइडिंग इन, तैर रही थी. ओके, व्हेन ही हैड फिनिश्ड the princess was not crying anymore and she quite forgot that she had no supper. That was a very nice song, she said. When he finished singing, princess stopped crying. Okay, and she was not also hungry and she said, that is a very nice song. Okay, now the little bird gave her a bow. Would you care to have me in place of your parrot? Said the little bird. अब लिटिल बर्ड जो एक bow देता है, bow क्या होता है, जैसे हम झुक के सलाम करते हैं उसे कहते हैं हम bow. So now the little bird says, will you keep me in the place of your parrot? मतलब कि पिंजरे में जहाँ अपना पैरट रखा था वहाँ मुझे आप रख लोगी. It's true that I am not so pretty to look at, but on the other hand, I have a much better voice. Now the little bird says that I am not beautiful, but I have a very nice voice. Princess September clapped her hands with delight, and then the little bird hopped onto the end of her bed and sang her to sleep. Now Princess September began clapping her hands happily and the little bird jumped and went to the end of Princess September's bed and sang a song till she was asleep. When she awoke next day, the little bird was still there and as she opened her eyes, he said, "Good morning." So the next day when Princess September woke up, okay, जब वो नींद से उठती है जागती है, as she opened her eyes, the little bird said, "Good morning." The maids of honor brought in her breakfast and he ate rice out of her hand and he had his bath in her saucer. Now the maids of honor, okay, the ladies who were working, brought her breakfast and the little bird ate rice from her hand. मतलब कि वो अपनी हथेली पे चावल के दाने रखती है, ठीक है, एंड वो पंछी जो होता है चिड़िया छोटा सा उसके हाथ में से खा लेता है. एंड हिज बाथ इन हर सोसर. सोसर होता है तश्तरी जो चाय के कप के साथ होती है ना, छोटी सी प्लेट, उसे सोसर कहते हैं, उसमें वो नहाता है. He began to sing again so beautifully that the maids of honor were quite surprised, for they had never heard anything like it, and Princess September was very proud and happy. So the maids of honor काफ़ी surprised थी क्योंकि उन्होंने कभी इतना प्यारा नहीं सुना था कोई भी सॉन्ग. एंड प्रिंसेस सेप्टेम्बर बड़ी खुश थी ये सोचकर कि उसके पास अब इतना प्यारा पंछी है. ओके, विद दिस वी विल स्टॉप एट द पार्ट 1.